Ramadan berlalu, desya geutanyoe mantong lagée thot. Geutanyoe tapeugah-peugah, Ramadan buleuen istimewa, Ramadan buleuen rahmat, Ramadan buleuen maghfirah, Ramadan buleuen berburu gaséh sayang Allah untuk merdeka daripada apui neuraka. Tapi hana urusan nyan. Lagée-lagée hi keuhidupan geutanyoe hana beda buleuen Ramadan deungon buleuen laén. Man berarti nyang tapeugah nyan sulet lah tanyoe. Ma hana deuh tadeungoe sagai Ramadan putra ipeugah na. Watée imusu lé Ramadan nyoe kareuna jih nyoe makhluk, watée geupeutreun Ramadan keunoe, Ramadan na tugaih. Putra tugaih Ramadan, mendampingi umat Nabi Muhammad. Neupeugah lé Allah, "Lôn cipta kah, wahai Ramadan, droe keuh kujok keu umat Nabi Muhammad." Putra na keulebihan bak lôn, ya Allah, 10 malam sapeue lôn bagi lhée macam. Kareuna bak kah nyan lôn keubah gaséh sayang lôn. Ka tulông bagi-bagi siat, soe-soe nyang teurimong. Óh lheueh nyan dak bak droe keuh nyan na keuampunan lôn. Soe nyang tueng droe keuh lôn peuamphon desya. 11 buleuen tapeubuet desya meunan cuntoh, kira-kira amphon ngon 10 uroe. Tapi nyang ka lewat. Óh lheueh nyan meuseu teukeudi ngon apui nuraka. Na ureuëng nyang tamong lam nuraka, na ureuëng nyang tamong dalam nuraka. Gata hai Ramadan sebagai jaminan. Lôn peuduek gata keu saksi. Na ureuëng nyang lôn keuneuk rhueng daripada apui nuraka. Na makhluk lôn nyang akan lôn merdekakan daripada apui nuraka. Kamulah sebagai saksi. Siapa yang mupeduli dengan dirimu, maka orang itu, hamba nyan akan lôn peumerdeka daripada apui nuraka. Pakon? Jih hamba nyan iteurimong droe keuh. Iteurimong droe keuh sebagai utusan lôn. Óh lheueh nyan bak droe keuh na lôn titip amanah terbesar. Hana apa laén, bak droe keuh lôn keubah. Putra, ya Allah, Lailatul Qadar. Bak droe keuh na lôn keubah Lailatul Qadar. Pajan nyan hana katujan droe keuh. Lôn nyang tujan ata nyan. Nyang keujeuet Lailatul Qadar nyan geusöm. Allah menyembunyikan Lailatul Qadar dalam buleuen Ramadan. Ramadan nyoe hati-hati that jih. Beutôi-beutôi hati-hati, teuma kon weueh hai Ramadan. Itanyoe leubeh brat taseumiki, leubeh brat taseumiki untuk keubutuhan uroe raya tabandingkan ngon amphon desya. Leubeh brat tapeusiapkan untuk keupeuntengan dunia tabandingkan untuk keupeuntengan akhirat. Padahal buleuen Ramadan adalah buleuen berburu amal. Meunyoe taneuk meuseudeukah, nyoe buleuen Ramadan teupat sasaran. Kon bak buleuen laén hana geuteurimong, teutapi gandaan pahala jih berbeda. Tapi tanyoe biasa mantong. Peugah lé Ramadan, "Ilôn kupike awak kah gét ka teurimong lôn. Dalam watée ka trok lôn, lôn nyoe istimewa. Awak droe keuh geupeuistimewa lé Allah, geujok lôn. Tapi droe keuh hana istimewa lôn." Hana tanyoe iktikaf pih tanyoe meusimalam. Alasan hana lé, meunyoe awai alasan, itanyoe jiôh ngon masjid. Teutapi nyoe uroe nyoe seumeujid kan lé Allah. Aku menitipkan rahmatku nyang paleng besar, nyang hana lôn jok meusidroe ureuëng pih, meusaboh golongan hana lôn bi. Teutapi nyoe lôn jok keu Muhammad, lôn keubah bak gata. Bak gata ada barang berharga, na nyang hebat that-that. Hana dari masa Nabi Adam, tapi na bak masa Muhammad, bak masa umat Muhammad. Lôn keubah bak gata. Putra tanya ni Allah, Lailatul Qadar. Kiban Lailatul Qadar nyan ya Allah? Geupeuleumah Lailatul Qadar lé Allah. Geupeuleumah bak Ramadan. Allah Ta'ala menampakkan Lailatul Qadar itu bagaimana bentuknya, bagaimana kehebatan Lailatul Qadar. Ilakée meu'ah lé Ramadan. Ya Allah, meunyoe nyan titip hai lôn teurimong. Takot ya Allah salah lôn jaga. Pakon? Hai lagée nyang na dalam ayat. Ramadan nama bulan. Berarti teutakheun buleuen, sibuleuen, 30 uroe. Lailatul Qadar kon sibuleuen. Cék ubeuet takalon geuhon tatiji, ubena raya geuhon tatiji, ha ék taba. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Sesungguhnya bak malam Ramadan na Lailatul Qadar, putra Lailatul Qadar nyan. Apa itu Lailatul Qadar? Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin, tanazzalul malaikatu warruh. Lailatul Qadar itu umpamanya bagaikan 1000 bulan. Meunyoe tacok buleuen nyan 1000 buleuen takali, tapeusapat ngon thon, 83 thon seukian. Ikheun lé Ramadan, "Ya Allah, meunyoe teukeudi Lailatul Qadar nyan raya jih lagée 1000 buleuen, Lôn nyoe sibuleuen, ya Allah. Saboh lôn, lôn jak mé 1000 boh, han mungken ék lôn mé, ya Allah. Paki lôn meunyoe salah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Idroe keuh kaba tok, nyang jaga kon droe keuh. Ikah kama mantong. Tugaih droe keuh intat siat. Nyang jaga kon droe keuh. Soe si jaga?" "Tanazzalul malaikatu warruh." Geupeuaman lé Allah Taala. Yang menjaga Lailatul Qadar itu, yang mendampingi Lailatul Qadar. Kon pura-pura Lailatul Qadar nyan. Kiban Lailatul Qadar? Ubena malaikat nyang ka lheueh geucipta lé Allah malam Lailatul Qadar ataupun saat Lailatul Qadar, semua malaikat turun ke bumi untuk mendampingi Lailatul Qadar. Karena hebat that, geukirém peungawai lé Allah. Keucuali malaikat-malaikat nyang ka geujok tugaih khusos lé Allah. Teuh malaikat nyang geujok tugaih khusos, lagée malaikat jaga aras, malaikat jaga kursi. Nyan malaikat nyan, nyan na tugaih droe geuh. Ha, meuteue lagée malaikat Mikail, malaikat Jibril. Meunyoe Jibril deungon Mikail, malam Lailatul Qadar, saat Lailatul Qadar geujak. Hai Malik Maut geuh biasa geuh. Geuh na tugaih droe geuh. Geujak, geujak geuh na buet droe geuh. Ha, soe nyang ka trok jatah geucok. Warruh. Tahôi Ramadan. Kon malaikat tok lé treun, kon malaikat biasa tok. Warruh. Panglima daripada malaikat juga treun untuk jak peungon Lailatul Qadar. Idroe keuh tugaih jak mantong, droe keuh kenderaan. Lôn titép Lailatul Qadar nyan bak droe keuh. Kami siat. Putra ruh nyan, Jibril. Malaikat Jibril juga neutreun. Sampai pajan, hatta matla'il fajr. Sigohlom iteubiet mata uroe, beurangkat, malaikat hana geuwoe. Hana geuwoe bak teumpat droe geuh. Geutanyoe tateupeue ata nyan, dan na tadeungoe-deungoe, teutapi han beurfaedah keu geutanyoe. Seubeunarnya tanyoe nyoe kiban ilée kah? Putra nyang ka teujadi bak geutanyoe? Nyan jawaban jih, nyawöng geutanyoe na lam tuboh, tapi han rôh teuibadat. Berarti nyawöng tanyoe sakét. Dasar sakét karena teumpat iduek sakét. Hai nyawöng jak-jak lam badan tanyoe. Teupéh lé, kalon lé, até sabab hana ijok peurintah. Walaupun dua hana meurusan, tapi inan keujadian dasar. Dan dari sinan singoh geumeulayi teuh geupeuteubiet. Watée geumeulayi dari sinan phon, dudoe geucok lé Malik Maut geupeuteubiet u luwa. Nyan nyawöng nyan geukheun latifah rabbaniyah. إن الله وملائكته يصلون على